J'ai vécu longtemps à Nîmes, où j'y ai rencontré une femme sublime, magnanime. Le bien et elle sont homonymes. Elle avait l'art de tout réconcilier. Elle était parfaite. Une sage parmi les sages. Mais je la haïssais. Je me reprochais de ne rien avoir à lui reprocher. Ça m'épuisait d'avoir été incapable de la mépriser. C'est horrible comme défaut d'avoir une âme sans défaut, l'âme d'un hippopotame. J'en dis du mal parce que j'ignore tout de la psychologie de ce gros animal. Tout ce que j'en sais, c'est qu'elle crève tous les écrans de fumée avec sa bonté, sa bonté. On a envie de la gifler. Et si on ne le fait pas, c'est parce qu'on sait qu'elle ne va pas se dégonfler. Elle est folle. Elle va tendre l'autre joue. Il n'y a pas plus humiliant que l'humilité, plus écœurant qu'un cœur lorsqu'il est grand, énorme, hors norme. Je la trouve comment? Aussi ennuyeuse que les cieux. Ça ne m'incite pas à rejoindre le paradis. Je préfère encore me méprendre plutôt que tout comprendre, tout prendre. Les murs et les pas mûrs. Elle a un secret. L'amour. Avec un grand A et un petit R. Je préfère encore le mien avec un petit A et un grand R. L'idée même de la tuer me traversa l'esprit plus d'une fois. Je ne l'ai pas fait pour ne pas la voir ressusciter. Elle en est capable, vu la proximité qu'elle a avec l'éternité. Je ne sais plus à qui je vais le confesser, mais en vérité, je ne supporte pas la vérité. C'est dur comme figure. Le cercle, le carré. Ça nous indique à tous que nous sommes tous mal barrés. Nous existons, oui, mais en pointillé, assurés. Ni rassurés, ni rassurants, je dirais qu'en tant qu'existants, nous sommes tous un peu fêlés, fissurés. Rien à voir avec cet être parfait, auprès duquel on regrette tous d'être nés. Elle est contente d'être dans un asile de fous, de mécontents humains. Pour lui damer le pion, j'ai changé de damier. Je ferai désormais l'éloge de l'imperfection, l'apologie des ratés de la vie. Je vais encore plus me rapprocher de ceux qui ont quelque chose à se reprocher. Les affreux, les sales, les méchants seront mes frères de sang et de conviction. Mais en supportant ce qui n'est pas supportable, je me suis rendu compte que je commençais à lui ressembler. Et à être aussi bien qu'elle. À réaliser qu'il n'y a point de différence entre l'ombre et la lumière. Elles finissent toujours par se confondre.